Tshono Mthwakazi omuhle, siyalamukela njalo kwesinye isiqephu sethu sezindaba kumsakazo we-Citizens Movement Radio. Namhla kungoLwesihlanu zingama-27 kuNhlolanja ngomnyaka ka-2026. Indaba lizethulelwa nguKhethiwe Tshuma. Kwezihamba phambili namhlanje, hamba awuyona indlalifa yokugcina lapha emhlabeni, kusho uMongameli uChamisa etshela uMnangagwa. Labo abatshwatshwatha ngodaba luka-2030 yibo abazuzayo kulokhu okuvela kwezenkohlakalo, kusho uChibaya. Umhlonitshwa uKufa Kutizwe lisuliwe icala lakhe. Nanzi indaba zethu ngokugcweleyo. Umongameli wabantu Advocate Nelson Chamisa usexwayise umongameli webandla leZANU-PF Emmerson Mnangagwa ukuba aphume esihlalweni nxa kuphela amahlandla akhe amabili ombuso angaze enza okumangalisayo. Kunkulumo yakhe ebigxile kakhulu ayiphosele emakhasini akhe okuxhumana izolo, UMongameli uChamisa utshele uMnangagwa ukuba akuyona indlalifa yokugcina emhlabeni kanti njalo kumele amele eceleni njengalokho kushiwo ngumthetho. Kusenjalo owayemela iLobhengula Magwegwe edale lephalamende umhlonitshwa u-Eric Gono uye wagcizelela kulokho okukhulunywe nguMongameli uChamisa lapho ethe uMnangagwa ukhangelane lehlazo elikhulu njengalokho okwenzakala kuRobert Mugabe ngesikhathi esala ukuphuma embusweni ukuthi uzakuhlala kuze kube ngumnyaka ka-2028. Ake sizweni umhlonitshwa uGono ekhuluma. Kuqakathekile kakhulu ukubana abantu bakhunjuzwe ukuthi izikhundla ezingenwa ngevoti zi-part of i-contract yakhona ihlanganisela isikhathi ukuthi sikunika isikhathi esingakanani esokuthi u-implemente lokho kade ukukhampeyina. So singavumelani ukuthi siyakunika isikhathi esingaba yi-5 years, akuyenzi ukuthi wena maphiwa sikhathi ubusufika laphana susithi sutshintsha isikhathi, wena sufaka eside ukudlula lesi esavumelanayo ungazange wabuya wazokhuluma wavumelana lomphakathi. So kuqakathekile kakhulu ukuthi kunanzelele ukuthi ibandla leZANU PF eliyilo eligijimisa ukuthi bafuna ukungezelela isikhathi esokuthi ubaba wabo akhokhele ilizwe leZimbabwe. Lokho kungayenzakala kuphela nxa bengabuya ebantwini, umphakathi weZimbabwe uvumelane lakho. Kungela sivumelano sona leso, into abayabe beyenza iyabe ingaphandle komthetho, ngoba kumele bekhunjuzwe ikakhulu ukuthi ukuba ku-government through a voted position ngamandla owaphiwa ngabantu. So awungeke uze uzinike amandla wena ngomuntu uyi-individual ukuthi ufuna ukungezelela leso sikhathi ungazange wavumelana labantu, ngoba ayisikho oyaba wakuvumelana labantu kwasekuqaleni. So kuqakathekile kakhulu ukuthi nxa befisa ukuthi bebe lesinye isikhathi eside bephakathi, ababuyele kuma-elections. Nxa kade besebenza kuhle, besebenzela umphakathi ngendlela abathembisa ngayo, kuzaba lula ukuthi abantu Labo abakubandla leZANU PF abaphethe emlonyeni ngokuthi u-Emmerson Mnangagwa kumele angezelele isikhathi sakhe esembusweni abagqugquzelwa ngokunye ngaphandle kokuba babe lesifiso sokuqhubeka betshontshela ilizwe. Lokhu kuye kwakhulunywa isiphathamandla sebandla eliphikisayo kanti njalo wayemela iMkopa North edale lephalamende umhlonitshwa u-Amos Chibaya. Uye wangezelela ngokuba ukutshintshwa kwesisekelo sombuso lokhu okufuqwa libandla leZANU PF leziphathamandla zabo akulani labantu kodwa kujonge ukuba bangezelele isikhathi sabo sokutshontsha njengebandla elibusayo. UChibaya uthe akukho okutsha okumangalisayo uMnangagwa azakwenza eminyakeni emibili le ayehluleke ukuyenza kusukela ngomnyaka ka-1980 ngesikhathi engena kuhulumende. Ake sizweni umhlonitshwa uChibaya ekhuluma. Those who are pushing for the 2030 agenda are the beneficiaries of the corrupt system. They are pushed by the desire to continue looting. There is nothing for the people of Zimbabwe. It only benefits the elite in ZANU-PF. There is nothing new that Mnangagwa will do in 2 years that he failed to do since 1980 when he joined cabinet. The citizens of Zimbabwe must resist this nonsense. Owayemela iMabvuku Tafara edale lephalamende umhlonitshwa uPhibion Munyaradzi Kufaha Kuthizwe amacala bewetheswa alahliwe inkantolo namhlanje. Umhlonitshwa uKufaha Kuthizwe ubesetheswa amacala amabili kanti njalo uthi ubekwazi kusukela kokuqala kwicala lakhe ukuba umsulwa kanti njalo uhlukunyezelwa ukuphatheka kwezepolitiki. Ake sizweni umhlonitshwa uKufaha Kuthizwe ekhuluma. Good day, Zimbabwe. Once again, it's Honorable Munyaradzi Kufaha Kutizwi, Mabvuku Tafara constituents. I have come here to just share with you my joy. Today, I'm so happy. I'm in level 9, I'm cloud 9. So currently, I've been acquitted of 2 charges which have been framed against me during the 2023 harmonized and the by-elections. So I've been acquitted by the magistrate at the Harare Magistrate Court today. I think the magistrate saw it fit because the ZANU-PF guys have framed up charges, but you know, lies have got short legs, and over a period of time, since the case have taken too long, so those guys who testify against me may forget what they have reported to the police, since it's a framed up charge, it's false, it was malicious, meant to damage my image and my character. So out of that, the magistrate saw and in his detailed outlay said that their presentation in terms of the witness, the both 3 witnesses, they differed in terms of their vision. They were trying to mislead the court, and also they gave conflicting statements. So ultimately, I was discharged. So basically, I would just want to send it clear to the world that some people believe that the courts belongs to ZANU-PF, but alas, there is Lord, the wisdom through the judge, through his own wisdom, saw it fit to discharge and also acquit me, because the case have no merit, have got no legal stand. So ultimately, I'm happy. I am a free man at last. Because basically, this is what we're supposed to do, because we believe this is our country, because our forefathers, all forefathers, fought for this country. Zimbabwe does not belong to ZANU-PF. Some people believe that if they just go to report court and report to the police that they framed after the charges. So they think the magistrates, the judges, they don't apply their sense. So I just want to praise the Lord and also thank the judge through his wisdom, who have found no case against me. So I am now a free man at last. I am happy. Good day, Zimbabweans. We are ready to soldier on as we continue to campaign against Agenda 2030. We are saying no to resolution number 3, amendment number 3. So we are against that. So we are saying no to 2030, and we still remain solidly, and we are on top of our voice. We'll join whichever forces which is fighting that agenda. Thank you so much. Kulandela inhlokomo kanye lokwenqaba ukuvela ezakhamizini kanye lenhlanganiso ezishiyeneyo, ibandla leZANU-PF selibone ukungcono lokuba lisebenzise ukwethusela njengendlela yokuvala imilomo yebandla eliphikisayo mayelana lodaba lokutshintshwa kwesisekelo sombuso. Othungamela i-Defend the Constitution Platform uSenator uJameson Timba izolo uye waveza ukuba kuvuke kudwetshiwe esangweni lomzwakhe. Lokho kuyindlela yokumethusela ukuba angakhulumi ngodaba luka-2030. Uye wathi uza kuqhubeka eqoqa izakhamizi ukuze zale udaba lokutshintshwa kwesisekelo sombuso ngokwehlandla lesithathu. Igqwetha elikhangela ngezombusazwe kanti njalo ethungamela ibandla le-NCA uProfesa uLovemore Madhuku uthi amalunga ebandla lakhe izolo baye bathunjwa emahofisini abo ngesikhathi bephuma emhlanganweni. UProfesa uMaduku uthi laba ababili bashayiwe kanti njalo bahambe bayalahlelwa eHarare eHighlands. Uye wangezelela ngokuthi abazukuma ukukhankasa bevimba udaba lokutshintshwa kwesisekelo sombuso ngokwehlandla lesithathu iloba sokulodlame. Omunye wabasha othungamela abasha esabelweni seManicaland kubandla eliphikisayo uLuckmore Marimba usememezele ukuba kakube lokumanyana ukuze kulwisane lokutshintshwa kwesisekelo sombuso ngokwehlandla lesithathu. Umemezele ukuba kakube lokumanyana okusegcekeni kubathungameli labo abazakuthungamela umkhankaso wokuvimba lokhu kutshintshwa kwesisekelo sombuso. Ake sizweni okunengi kuvela kuye. Good afternoon, fellow Zimbabweans, our civil servants, our non-governmental organization, our human rights lawyers, our politicians, our leaders. Let us defend our constitution and let us unite as young generations to form a one concrete force for our future. Everyone has the right to protect this constitution, but we must remember that without clear command and genuine leaders on front, all soldiers will die. I repeat this, will die. We are facing a dictator, a delinquent player, overstayed regime. So our leadership must be known and must be on the point. We need one big drum to sound so that we act together. We are not against those who are working to stop this constitution amendment, but we must learn from past lessons. On 31 March and 17 October, it was not clear. When Godfrey Tsenengamu on 17 October was a national mobilizer and Mabuso Chingono was a treasurer. Mabuso Chingono was arrested, happened quickly, yet release followed within minutes. This teaches us to be very careful. And within some weeks, Godfrey Tsenengamu going back to ZANU-PF. So let us move forward with the discipline and unity and caution. Thank you, Zimbabwe. Thank you. God bless you. God is in it. Ilunga lebandla leZANU PF kanti njalo emela uZumba edale lephalamende uWiriranai Muchemwa usethe inhlanganiso yeZINARA kumele ifake amanye ama-toll gate iloba kulomkhandlo omfitshane ukuze kuqoqwe imali yokulungisa umgwaqo. Kusenjalo isiphathamandla sebandla eliphikisayo uStephen Sarkozy Chuma umsole kakhulu uMuchemwa lapho athe inkulumo yakhe iveza khona ukuba ibandla leZANU PF kalilazwelo lezidingeko zalabo abaswelayo. Ake sizweni okaChuma ekhuluma. Hongu, hazvitishamisi kunzwa MP weZANU PF achitaura kuti mitero yematollgates inofanira kukwidzwa, achitaura kuti matollgates anofanira kutowanda kunyange muzvirodhi zvisina basa zvemurokesheni. Izvi zvinongoreva izvo kuti ZANU PF haina hanya nevanhu, ZANU PF hainzwi kurwadziwa kwevanhu, ZANU PF hainzwi kuchema kwevanhu nekuda kwenhamo yanyanya munyika. Asi tinoziva kuti akonzera nhamo iyi ndicho chihurumende ichocho cheumbimbindoga chaEmmerson Mnangagwa, ndo chakonzera kuti vana veZimbabwe vatambure. Saka tinoziva kuti vanorarama nekusveta ropa revana veZimbabwe, vanorarama nematax vanenge vachingowedzera pamusoro pemamwe, vana veZimbabwe vasina chouviri chinobatika. Izvi zvinongoitwa nehurumende chete isina hanya nevanhu, isina chido nevanhu. Saka mashoko aMuchemwa ayo ekuti dai matollgates awedzera kunyange marodhi madiki diki ari mumalokesheni haasi mashoko anotishamisa, asi kuti anongotaridza kwaanobva, kubato risina hanya nevanhu. Lo osanda kukhethwa kubandla leZANU PF ukuba abe likhansila uGift Konjana kubikwa engabonakali ngemva kwamalanga 5 ekhethwe ukuba abe likhansila ekhansilini yaseChegutu. UKonjana owayekhankasela ukuba lilunga ledale lephalamende kubandla eliphikisayo kanti njalo uye weqela kubandla leZANU PF eminyakeni 2 edlulileyo. Sokulokwesaba ukuba mhlawumbe ngabethunjiwe ngabalingani bakhe bebandla leZANU PF. Ingwevu eyayithungamela kubandla eliphikisayo uDokotela uFelix Mafa Sibanda usethe ukulalelwa kwemibono yabantu okuzakwenziwa lidale lephalamende mayelana lokutshintshwa kwesisekelo sombuso akuselaso isidima njengoba imbono yabantu ingezukulalelwa. UDokotela uSibanda uthi ukulalelwa kwembono yabantu kakuzukutshintsha lutho ngokutshintshwa kwesisekelo sombuso njengalokhu abahlala bekwenza. Ake sizweni uDokotela uSibanda ekhuluma. 90 days now, Parliament has called a public hearing to find out how people feel about the amendment of the constitution. From my own judgment, no matter people refuse 100% this draconian law, ZANU-PF won't just pay attention. They are just formalizing, legitimizing that people, there was this exercise. Remember, there was an appeal to the court about the amendment of POV. The many basic reasons why that appeal was dismissed was that the Parliament had 10 hearing exercise throughout the country. And then that's how they dismissed it. So this formality, whether people go out in hundreds and they come up with the negative results, the government won't even record that. I've participated in many such public hearings where it would be 100% negative findings, but then the government has never even one adopted it as people's rejection. So, ladies and gentlemen, why are we legitimizing lopsided exercise? And also, why can't we learn? Unfortunately, the people who are leading these outreach programs are highly educated, highly sophisticated, but now they are having parades of people. Yesterday, Mr. Scala was telling us that they've now come up with the battalions of people who are going to educate people, and they are waiting for results. Those are useless and baseless exercise. The only way to deal with the ZANU-PF is confrontational than to say you want to follow the law. All the laws of this country have been done peacefully. If then bad laws, according to my science education, should never be obeyed. I don't know whether you understand me. I'm so baffled and very angry with pretenders. I thank you. Inhlanganiso ye-Open Society Foundation izolo bethule inkulumo besekela umqondisi wabo kwezokuhlela uBrian Kagoro, lo oxoshwe kwele Kenya kuyona le iviki ngensolo zokuba usekela ukutshintshwa kombuso ngembhikisho kulelo lizwe. Inhlanganiso le iye yaveza ukuba uKagoro uye wagcinwa egcekeni lendizamtshina leJomo Kenyatta okwamahola ayisishumi iloba kuveza ukuba akakaze abelecala. Basole kakhulu ukwehliswa kwesidima sakhe langensolo lezi eziphiwa uKagoro, bethi uzama ukutshintsha umbuso kulelo lizwe. Ke sibuyele kudaba lwethu oluhamba phambili. Siye saxoxisana lezakhamizi ukuba sizwe imbono yabo mayelana lenkulumo eyethulwe ngumongameli uChamisa ngesikhathi ethi uMnangagwa akaphume esihlalweni. Ake sizweni. Hello, Zimbabwe, hello, citizens. Tony Shava here. I just want to comment on what President Nelson Chamisa has said concerning the leadership of President Mnangagwa since the rigged 2023 elections. We see President Nelson Chamisa said what you ordered. versus what you got. It's seemingly like you go to Chicken Inn and then you order chicken breasts or you order chicken thighs, and then you are served with gizzards or you are served with chicken legs. This is exactly what we are seeing in our country. The promises that were given by President Mnangagwa have not been fulfilled. The jobs that were promised by the president have not been given to the people. People are still suffering. The infrastructure is continuously going down and down and down. There are a couple of things that they've done just to put the icing on the on what we are thinking is the cake, yet it's something else that is underneath the icing. It troubles my heart, and I believe that it troubles the heart of every meaningful Zimbabwean, that President Mnangagwa has promised paradise, and then he has delivered hell. Because all the things that may have made some people, because we know, though he rigged the election, but there are a couple of others who voted for him. But he has gone far to even disappointed his own electorate, his own supporters. Most of his supporters, they are no longer trusting the regime because of the way that they've been running the country, the way that the country is dilapidated since they came into power in the year 2018. He has had his 10 years. He's going to fulfill his 10 years, I would say, in 2028. But yet they are desiring to add some more years to that, saying they've failed to complete their mission, giving excuses like there was COVID. A good leader knows when to leave the stage. A good dancer knows when to leave the stage. You cannot continue dancing and dancing until the people are booing you. But what we are seeing Mr. Mnangagwa doing, this is one of the characteristics of dictators in the world. They will, if they stay in power, they become so addicted to that power, and they begin to bring some questionable policies that will enable them to stay in power for long, or even until they die. Now they want to mutilate the constitution. They are doing a coup on the constitution. They want to use the back door to increase the term limit, which is very unfortunate. But we know that our Lord will help us through the leadership of President Nelson Chamisa. Chapkwati is happening, and we are expecting to see the changes very soon. A new Zimbabwe, a new great Zimbabwe is going to come. Thank you. Ngesikhangele kwezemidlalo. Uhulumende uye wamemezela njalo ukuba kulungiswa kwenkundla ye-National Sports Stadium sekuzaphela. Uhulumende ubethembisile ekuqaleni komnyaka ukuba inkundla le izakuphela ngenyanga kaMbimbitho, kodwa ugatsha lwezemidlalo solutshintshile luthi ukulungiswa kwale inkundla kuzakuphela ngenyanga kaMabasa. Umlandeli omkhulu wama-Warriors uJefferson Chitando uveze ukukhathazeka ngokuphuza okwenziwa nguhulumende ukuba alungise le inkundla enkulu. Ake sizweni okaChitando ekhuluma. It is not a surprise that the government has shifted its goalposts, its promises. It has been ZANU-PF's tradition of not sticking to its time frame. They promised in January that they were going to open the stadium in March, but now they are promising us that the stadium will be opened in April. Let's hope that this is going to be the truth and it is going to stick to that information and that promise, so that we'll be back to our traditional stadium. The stadium is going to be opened in April, as they have said, but in April we know that we are going to have the heroes in the independence celebrations. These independence celebrations calls for many people to come and enjoy and celebrate that day. But The government should now stick to the use of the stadium, that the turf will be only for soccer, but the stands can be used. But we will see the VIP cars, the military cars moving into the turf, again damaging what they have already done, and will be back to square one, unable to use the stadium again for its main purpose, which is sports, which is soccer. Kumidlalo ye-UEFA Europa League Playoffs edlalwe izolo, iNottingham Forest idliwe 2-1 ekhaya liqembu leFenerbahce kodwa idlulele phambili ku-round of 16 ngokuthola amagoli aphezulu. Nansi eminye imiphumela yemidlalo edlalwe izolo kusihlwa. Bologna 1 Brann 0, Genk 3 Dinamo Zagreb 3, Crvena Zvezda 0 Lille 2, Ferencvaros 2 Ludogorets 0, VfB Stuttgart 0 Celtic 1, Celta Vigo 1 PAOK 0. Kumidlalo ye-English Premier League ekhangelelwe ukudlalwa ngempelaviki, i-Wolves kanye le-Aston ziza kuqala namhlanje kusihlwa emdlalweni abazawudlalela e-Emirates. Nansi eminye imidlalo ekhangelelwe ukuba khona. I-Bournemouth iza kubhekana le-Sunderland, i-Liverpool iza kubhekana le-West Ham, i-Newcastle iza kubhekana le-Everton, Burnley iza kubhekana le-Brighton, Leeds United iza kubhekana le-Manchester City, i-Brighton iza kubhekana le-Nottingham Forest, i-Fulham iza kudlala le-Tottenham, i-Manchester United yona iza kudlala le-Palace, bese kusithi i-Arsenal iza kudlala le-Chelsea. Ukuziphetha lezi ndaba kumsakazo we-Citizens Movement Radio, nanze besihamba phambili. Hamba awuyona indlalifa yokugcina emhlabeni, kusho uMongameli uChamisa etshela uMnangagwa. Abachwachwatha ngodaba luka-2030 yibo abazuzayo kwezenkohlakalo, kusho uChibaya. Icala likamhlonitshwa uKufa Kutizwe lesuliwe. Siziphetha lapha lezi ndaba.